Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Já, nú lifum við þá tíma að utanríkismál eru stórmál, það ekki alltaf svo. Og til að ræða stöðuna í, já, á Gaza, kannski í Úkraínu, kannski í Evrópu, þá fengið hingað þrjá fulltrúa úr utanríkismálnefnd. Það Bjarni Jónsson sem er þingmaður VG, Logi Einarsson, þingmaður Samfylkingarinnar og Dilja Mist Einarsdóttir, þingmaður Sjálfstæðisflokksins. Hérna, hver stjórnarstefnan varðandi Gaza? Það það sem hefur verið deilt Stefna stjórnvalda? Já. Já, stjórnvald hafa talað fyrir friðsamlegri lausn og varanlegri lausn, tvekja ríkja lausn á svæðinu, fyrir minni spennu, talað fyrir og gaggrínt vöntun á pólitískum vilja til þess að leysa deiluna. Þá hjá palestínumönnum og ísraelsmönnum eða pólitískum vilja á hálfu beggja aðala til þess að þetta beinist þá að svæðinu og stjórnvöld hafa talað þetta einum rómi í þeirri krísu sem komin upp núna þetta auðvitað átakahrina sem hefur endur tekið sig yfir áratugi í þeirri átakahrinu sem stendur yfir núna þá hafa skilaboðin verið skýr en það hefur svona verið eitthvað misræmi í því að koma að framfari. Stjórnvöld hafa fordæmt hryðjuverka árás Hamas frá 7. október síðastliðnum. Og síðan lagt áherslu að koma að mannúðaraðstoð meðalans með því að stórauka framlög. Palestína auðvitað eitt af sárafáum löndum okkar því við auðvitað með litla utanríkisþjónustu og þar leiðandi fá lönd sem við störfum með. Palestína eitt af fáum löndum sem við störfum í þróunarsamvinnu og áherslu land okkar. Og við höfum stórauki framlög til mannúðaraðstoðar í Palestínu og þannig sýnt fyllt eftir stefnu stjórnvalda. Síðan af því að þú segir að þetta hafi verið hérna nefnir að þetta hafi verið eitthvað svona óskýrt að þá er jákvætt að segja frá því að utanríkismálanefnd og allir flokkar á alþingi Íslendinga hafa geta komið sér saman sameiginlega yfirlýsingu þingsályktunartillögu ástandi fyrir botni Miðjarðarhafs. Og það auðvitað gríðarlega mikilvægt innlegg á okkar mati þannig að til þess að skýra stefnu Íslands. Mm. Og eru þessi atriði sem að þú nefndir inn í þeirri ályktun, það fordæming á hryðjuverkum Hamas, tvekja ríkja lausnin. Já. En fordæming á aðgerðum Ísraels? Það fordæming á aðgerðum ísraelska stjórnvalda sem brjóta í bága við alþjóðlög. Og það nú annað sem að ég kannski gleymdi að nefna áðan að Íslands stjórnvöld talaði auðvitað einum rómi og mjög afdráttarlaust gegn brotum og alþjóðlögum, hvað sem þau koma. voru mjög snemma farin að tala mikilvægi rannsóknar og brotum í þessari átakahrinu sem uppi núna. Það voru ekki mörg lönd sem að stigu það skref svo snemma eins og Ísland gerði og við tökum upp þannig málflutning í þessari ályktun og hún í rauninni byggir efnislega á ályktun Jórdaníu sem var lögð fram fyrir hönd Arabahópsins svo kallaða á allsherjarþingi Sameinuðu þjóðanna með breytingatillögu Kanadamanna. Mm. Þetta er eiginlega samþyktin sem að þið hefðu samþykt ef að Kanada tillagan hefði náð fram. Já, eins og öll okkar líkt þingir þetta ríki gerðu. Ég bara bæta í að ég held að það hefði bara gríðarlega mikilvægt að það sem við vorum að gera í morgun utanríkismálanefnd að ná saman tillögu til þingsins á öll nefndin, að fulltrúar allra flokka og það sem að við erum meðal annars að krefjast tafalaus vopnahlés, mannúðaraðstoðum á Gaza, þannig að það er alveg skýrt og við sameinumst það og við erum ekki bara að fordæma hérna hryðjuverkaárás Hamas 7. október heldur líka bara allar þar aðgerðir og þá ísraelsmanna líka sem að beinast er ekki samræmi við alþjóðalög og beinast gegn almenningi og svo framvegis og einnig líka að
að stríðsklæpið sem að mögulega verið að fremja eða bara beinlega verið að fremja það verði tekið á þeim og þeir rannsakaðir og hversum á hlut það eigi við alla sem að slíka glæpi fremja og svo það sem að líka til að hnykja enn betur á þess að þá verum við að brýna stjórnvöld að leggja en þá meiri fjármenni fram í mannáraðstóð og rannsóknir á slíkum glæpum hérna það þegar búið að leggja fram myndalegt framlag og við erum að leggja áslá að það verið bætt að verulega í þannig að mér finnst þetta bara gríðarlega mikið þetta við séum og eigum að gera að ná saman svona mál hér í þinginu og tala einnig röddu út af við og beita okkur þannig að þannig við hérna erum bara nokkur hess með daginn hinga til Já, ég tek undir það en það er náttúrulega samt svona sorglegri en tárum taki að það þurfi í rauninni þingið til að taka skarið og bara beina því að stjórnvöldum að fordæma í rauninni þau brot sem að átt sér þarna stað að beggja hálfu. Við vorum búin að fordæma, þá var ég meina ríkstjórnin var búin að fordæma hryðverk ára samas. En þarna talað fordæmingu á ólöglegum aðgerðum Ísraelsmanna líka. Og það alveg hægt að segja við séum að draga ríkistjórnina að landi. Þau voru tvísaga í þessu máli, forsætisráðherra annars vegar og utanríkisráðherra hins vegar. Og ég áttaði mig nú satt að segja ekkit á því hvaða vegferð utanríkisráðherra var á þegar hann fer einhvern veginn á veg og meta og fer að tala einhvern meðalhóf þegar er að ræða sko gengdalausar árásir á þúsundir saklausar og borgar og batna. Þess vegna ég ánægður að við okkur tókst öllum flokkum á þingi að leggja fram þessa ályktun og vonandi verður hún samþykkt á morgun og í kjölfarið á því þá ætlas maður náttúrulega til að stjórnvöld geri hana að sínum og komið þessum sömu skilabóðum út í heim. Væntanlega eru allir sammálum það, flokkarnir, að tillagan hefði verið öðruvísi ef þau hefði staðið einaðinni. Þannig að þannig eru allir að teygja sig í einhver átt, en þó tekið á þessum atriðum sem þarf að taka á. En það hins vegar mikilvægt að ríkisstjórnin tjáu sig með jafnskýrum hætti og bara allt til að benda á það í nýleiri maskinukönnun þá kemur fram að 70% þjóðarinnar var ósammála því hvernig Ísland greiddi atkvæði tillögu Jórdaníu á allsherjarþingi Sameinuðu þjóðanna. Þegar þetta verður samþykkt, er þetta þá stefna stjórnvalda? Ef ég má aðeins bregðast við þessu sem að Logi segir, ég varð ekki vör við það að forsætisráðherra og utanríkisráðherra væri tvísa. Þetta var auðvitað það var auðvitað klaufaleg einhvern veginn framsetning og líka því atburðarásin svo hröð. Við erum auðvitað að horfa fram á nýjar vendingar og hvernig einsta degi og hérna gríðarlegt mannfall og fall og þjáningar sem að hérna eftir sem að tíminn Það var mjög óskipt ef þau voru saman. Tíminn líður. Ég heyrði bara ég átta mig alveg á hver stefna íslenska stjórnvalda er. Og mér finnst þau hafa verið margtuggin en fólk, ég hef líka bara orðið vörðið að sjálf af því ég hef aðeins setið fyrir svörum að fólk heyri svolítið líka bara það sem að vill heyra. Ég hef fengið alls konar póstaði við mig og hérna ummæli sem að standast enga skoðun ef að Mikilvægt að fólk tali skýrt. Já, en það líka mikilvægt að fólk hlusti. Hlusti skýrt. Og sé ekki, já, hlusti skýrt. Hlusti vandlega, sé ekki með sko loku eyrun þegar hlustar á helmingina sem er sagt og heyri kannski bara fyrir eða seinni helmingin. Og mér hefur þótt að svolítið í máli og það er svo vont í svona vanda sem er þó hann sem fjara okkur, þá snertir hann okkur mjög djúft. Og það er svo vont að við séum hérna að togast einhverjum hártónum orðalag og við höfum líka séð hérna klaufagang hjá Evrópusambandinu að við séum einhvern veginn hver sagði þetta þarna þegar allir eru sammála megin línurnar og hvað skiptir mestu máli fylgja því meðal annars eftir með fjárframlögum og þarfram eftir götunum. En svo er kannski fólk ekkert svo sammála. Telur þú að Ísraels her hafi frammi stríðsglæpi? Sko, það er nú eitt vandamál í þessari umræðu. Það er þessi hugtakanotkun, hugtökin svo stríðsglæpir og vopnarlega. Við erum auðvitað með sérstakan dómstól sem að við ítrekkum í þessari
tillögu að rannsaki þessi brot til hlítar. Þannig að tillagan er umhverjum það að Alþingi Íslendinga fordæmi stríðsglæpi ef að þeir verði sannaður. Fordæmi aðgerir Ísraels her sem að brjóti í bága við alþjóðalög. Sem að mun seinna komin ljós hvort það hafi gerst. Það er bara, auðvitað eru kominu upp mjög hérna, skýrmerki þess að það hafi verið farið gegn öllu meðalhófi og þegar að Logi segir ég skil ekki hvað hann á við þegar hann, þegar hann talar meðalhóf, það sem að hann á við sem erfitt og óþægilegt að tala það er auðvitað það að það er eigin munur á því að gera hryðjuverk árás, að hryðjuverkahópur geri hryðjuverk árás á annað ríki og síðan sjálfsvarnar réttur þjóðar gagnvart slíkri árás og hún er síðan bara ekki takmarkalaus, hún er það bara alls ekki og það er það þegar að vera að tala meðalhóf og þetta er svo óþægilegt umræðefna hvernig maður á að nálgast það. Þetta var náttúrulega farið út úr öllu sem að þegar orðið meðalhóf kemur og þá voru þegar sko þúsundir. Já, en þaðan kemur það. Það kemur úr reglum stríð, sem skildum stríð. Já, en skalinn á þessu er náttúrulega og það lá ljóst fyrir bara á fyrstu sólarhringnum að skalinn var náttúrulega úr öllu hófi og það að réttlæta það að elta glæpamann, hryðverkamann og skeita engu það þó að hundruðir saklausra borgara verði fyrir sprengjum í leiðinni, það að varpa sprengjum á spítala, á flóttamannabúðir, það hefur aldrei í heiminum áður orðið jafn mikið manntjón hjá hjálpastarfsmönnum eins og í þessari lotu, þannig að ég held að við séum konar á þann stað að það er alveg ljóst að þarna hafa menn gengið fram á yfirgengilegan hátt. Og það er ekki bara þannig, eins og þú orðar það, að ef það kom í ljós að það hafi verið framdir stríðsglæpir, tillagan tekur sérstaklega á því að það verði skoðað og rannsakað. Já, og stríðsglæpir eru bara ekki orð sem þú setur fram án þess að hafa eitthvað, það hefur ákveðna merkingu í alþjóðarétti. Og þegar þú nefnir það að gerendur þessu máli séu skeitingalausir annað og eitt, þá finnst mér án þess að ég sé þér ósámála af því að þetta er líka þannig mál vaxið að það bærist nákvæmlega sömu tilfinningar innan með brjósti manns og manni finnst þetta alveg mikið trillingur, en það er samt eins furður þetta að kann að hljóma þá eru ákveðnar leikreglur sem gilda í stríði og þú segir þetta er fordæmalaust, ég menn ekki eins og niður nasistarnir földu sig inn á spítrun til þess að verja sitt eigið líf. Það eru auðvitað fordómarust að sé verið að nota sína eigin þegna og börn sem að mannlega skildi og augljóst brota alþjóðlegum. Við erum bara að vera að vitna alls konar viðbjóði á þessu svæði og þessi til að tekur á því öllu. Nei. Já, sko, við erum bara að sjá þennan hryllingu vera að byrtast okkur verri með hverjum deginn sem líður. Og þarna er verið að drepa fólk ekki hundri saman, heldur þúsundir saman. Og það er alveg ljóst í mínum huga að þarna vera að fremja stríðsklæpi en auðvitað eru við leiðið til þess að leiða slík mál til lykta og það er skil líka mikið vegt að það sé safnað sönnugögnum og upplýsingum bara eins mikið og hægt er jafnóðum um þá verknaði þannig að það sé hægt að fylgja þinn síðan eftir og það sjáum við líka náttúrulega bara eins og í Úkraínustríðinu það sem kannski mætti hoppa yfir í það og aftur yfir í bara þetta frumkvæði nefndarinnar og ég vil bara þakka nefndarinn aftur fyrir að hafa stíð þessi skref að leggja fram slíka tillögu að því Alþingi á bara og tala ekki um utanríkismálanefnd að vera sína enn meira frumkvæði og fá tækifæri til þess í svona lykilmálum og þarna sannlega erum við að gera það og ég vænti þess að þessi til að fá góða viðtökur í þinginu og að því við stöndum öll saman að málinu. Það verður sögulegt og við verður ekki ágreitt bara með. Já og þannig virkilega tekið á þessu að það skuli, hann skuli tekið á stríðsglæpum og auðvitað þurfum að finna þá sem að fyrir þeim standa talandi personur, svo getur talað ríki og hópa, en og áfram með utanríkismálanefndum, mér finnst þetta, sko við höfum gert þetta áður eins og með við höfum líka verið svolítið máttvana horfandi upp á innrásunni í Úkraínu þó við höfum gert allt sem við getum gert Íslendingar og það var gríðilega mikið eftir okkur að strax fara upphafa að standa saminu þar og líka aftur utanríkismálanefnd vera saminuð í stuðningi við Úkraínu þegar innrásun hófst og bara það var afskaplega farsalt og þar höfum við og stjórnvöld og Alþingi verið samstíga
og við höfum sannlega þar gert það sem við getum sem vopnlaus þjóð í stuðningi við Úkraínu og sem að þeir kunna sannlega að meta og þú þekkir eins og það færalegur spítali sem að við sendum það eru fjármunir og hérna við erum að þjálfa fólki sprengi jarðsprengjuleit og alls konar en líka með frumkvæði nefndar en þessu bara nefni eins og eitt sá hryllingur sem að kemur fram í því stríði sem að því miður verður byrtistátt í stríðum og það eru börnin og það er brottnám úkraínskra barna sem eru bara beinleins tekin og ætlitið að fara með eitthvað annað alinn upp í ykkur bara hreinlega öðrum veruleika heldur en þau þá þekkja þau annars alist upp í bara sem aðra persónur og þar til að mynda tók þessi nefnd við tókum fram kveðu og hérna og lögðum fram tillögu sérstaklega um þar sem að við fordæmdum brottnám úkraínskra barna og töluðum þar um stríðsglæpir sem verða bregðast við en líka hvað skiptir miklu máli að aðstoða fólk við að safna upplýsingum og gögnum sem að þyrti til þess að leita þau uppi og við vorum fyrsta ríkið heims til þess að samþykja slíkt á okkar þjóðþingi og hérna þetta var nú það var frábært en þess vegna svíðum manni að það hafi þurft að líða þetta langu tími án þess að stjórnvöld tæki nægilega sterkt til orða og þau hafa raunir ekki gert það ennþá þó að þingið hafi gert það. Íslendingar þóðir vergi peningum til mannúðamála þá eru þeir svo litlir í samanburðið bara við hvað stærri ríki geta gert þannig að og við höfum ekki hérna vopna búr til þess að taka þátt í nei þannig að við höfum lítið annað fram að færa heldur en bara orð og við erum líka smáþjóð og eigum svo mikið undir að lýðræði mannréttindi og alþjóðljóð séu virt og þess vegna eigum við eins og við höfum stundum gert í gegnum tíðina við eigum að taka bara sterkt til orða þegar við sjáum að saklaust fólk er fórnalömb bara ílsku Mér langar aðeins að hérna, færa okkur úr þingsölum og úr hérna, svona íslensku umhverfi og horfa bara á stöðuna fyrir botni Miðjarðarhafsins. Þarna kemur fram stuðningur við tveggja ríkjalausn. En til að meins, það er steindauð hugmynd. Ísrael hefur ekki á þáni. Palestínumenn hafa ekki á þáni. Ísraelsk stjórnvöld sem nú eru við lífi hafa ekki á þáni. Hamas hefur ekki á þáni. Við sjáum það meðal annars ekki síst undanfarna daga og það, mér skilst að sá þau mótmæli og andu hafi aukist innan Ísrael til dæmis við Ísraels stjórnvöld. Þannig að það kannski líka, ég meina við erum með hérna palestinska þjóð á Gazasvæðinu sem hefur auðvitað ekki fengið að kjósa síðan hvað 2006. Síðan virðist ísraelska ríkisstjórnin núna ekkert vera neitt sérstaklega vinsæl. Það er spurning hvort að þetta verði eitthvað til að hreyfa við þeim efnum. Þetta getur líka hreyft við bandaríkjamönnum að fara að beita sér að meira afli fyrir tveggja ríka lausninni. Forsendan eru auðvitað svo að þessu vilji hjá báðum aðlum. Auðvitað er það líkil forsenda. Bandaríkjastjórn í orðið hvernig stiður tveggja ríka lausninni. En í verki stiður hún bara ríkistjórnina í ríkistjórn Ísraels. Ef til vill mættu. Sem að vinnur gegn tveggja ríka lausninni. Já, og svo eru auðvitað við það að etja á þessu svæði að þarna stýrir svæði aðili sem hefur það sínu fyrst á æðsta markmiði að eyða Ísraelsríki. Og svo eru auðvitað sterkir nágrannar þar í kring líka sem hafa það sama markmið. Auðvitað hljómar það er líka ráðamenn í ríkisstjórninni í Ísrael sem að segja svipað hluti sko. Um palestínumenn bara. Já. Það eru bara eyða þeim eins og kakkalökum. Já, mér finnst nú munur á talsmóta leikendur og persónur eða stjórnmálamenn, stjórnmálaöfn heldur en heila þjóð og ríki. Mér finnst alveg stigsmunur þá á, þó að þessi allt orðbrag sem ég myndi ekki taka mér hérna, þó ég myndi ekki nota. En það á auðvitað við báða aðila til já, sko, við mögum ekki gleyma því að 1947, sko, Ísraelsmenn viðu kendu í rauninni aldrei þessa uppskiptingu þó að það væri verið að veita þeim land. Í Palestínumenn minni mig að hafi verið á þeim tíma 55% af þeim sem að komu til með að búa þar þá en áttu að fá einn þriðja landinu og alls ekki sko besta hlutana landinu. Síðan kemur fram þessi tveggja ríkja lausn og
stjórnvöld í Palestínu þar eru opin fyrir henni, Ísrael ekki. Við sitjum hins vegar uppi með þessi Hamasamtök sem að hafa stjórnað miskunnarlaust síðustu hérna, síðustu hvað, 15, 16, 17 ár. Og hvernig ætlum við að losna við þau? Já, það er nú góð spurning, en þins vegar það sem ég ætla að nefna, að sko forsendur palestínumanna fyrir að þrýfast hefur ekkert verið til staðar í mjög langan tíma. Þau hafa verið innilokuðin á litlu svæði, það sífellt verið að nema landarna, það þurfa að vera efnahagslegar forsendur til þess að ríki geti svo lifað áfram. Það geta hrúa fólki innan einhverja landamæra sem að er ekki mögulegt að drífa áfram sem eðlilegt samfélag og við mögum ekki gleyma því að palestínum er kannski bara dauð. Og palestínum er tiltölulega vel menntu þjóð. Hérna, ég vil koma aðeins inn í þetta. Auðvitað búið að leggja upp með þetta og það hafi verið mikið væg fundið það sem að hafi verið skrifað upp á pappira jafnvel meðalansvarandi, það gerir ekki lausnina og í Oslo ég skipti sem að voru bundnar mikla vonið við síðan er eins og lagið segir það er búið að vera að hirða meira og meira land af palestínumönnum landtaka og við höfum búið við núna undanferðan ár öfga hægri stjórn í Ísrael sem hefur kúað og beitt palestínumenn meira harraði heldur við höfum bara séð áður og það er náttúrulega hefur líka orðið þess að jafnvel þessi svona meira öfgaðu hinum einn og inn í Hamas hafa náði yfirhöndinni gagnvart hófsamur öflum þar, þannig að þessar öfgar hafa kannski þrifist hver og annar að halda hver aðra gang. Leiðin sem að Vesturlandi getur að reyka, með tekja líka laust, það hefur leitt til meiri ófríður heldur við séð allur. Já, við erum ennþá að, það er ennþá bara að tala fyrir þessari tekja líka laust, en ég held að við þurfum að fara alveg opna hugan fyrir mögulega einhverjum öðru lausnum, það kannski hljómar ekki vel að tala núna um einhvern sambandsríki á þessu svæði eða hvað, það sem að fleiri þjóðir lifa í sama landi. Eins og það er gera í Ísrael í sáttasamlindi, arabar og geðingar? Nei, já, bara það er alveg svæði það sem að það er bara að vera ganga ágætlega. En þetta er fræðið mér hafa nú verið að kasta þessu fram og þá námski hér á fimmtudaginn held ég hérna einum ágætum sem er að fara yfir meðalans þessar hugmyndir sem ég hlýtt á um daginn. En síðan er bara heldur ekki gott skref sem að stígi til dæmis þegar Trump ákvaða að færa sendaráði til Jerusalem. Því Jerusalem var svolítið svona hlutlega svæði, svolítið svona Vatikan svæðins sem að segja svo. Og þarna var að vera að taka ákvæðan afstöðu, verulega gegn því. Það var aðgerði sem að stangast á við orðin. Algjörlega, þannig að þessi, þetta er orðið erfur eftir sem fleiri stíg hefur verið stríðin til að gera það. Að búa til ómöguleika kringu það en hins vegar bara hvílis og skildi alþjóðasamfélagin að gjöra svo vel að líka og beita þeim þrýstingi og það þarf að beita Ísraela þeim þrýstingi líka og Bandaríkjamenn aðrir verða að gjöra svo vel að gera það það er bara eitthvað sem að við og það er líka okkar hlutu að krefja Bandaríkjamenn og aðra stærri þjóðir Dylja, þú spyrir því, hvernig uppbyttir maður Hamas? Má ég spyrir því að því? Já, má ég aðeins hérna bregðast við þessu í fyrsta lagi þá glemdi ég nú því í upptalningu náðum varandi afstöðu stjórnvalda að stjórnvald, Íslands stjórnvald hafa marg ítreka gaggrind ólögmætt landnám Ísraelsmanna í Palestínu. Það hefur marga gagnrýnt. Já, ég er heldur ekki viss um að yfirlýsing hérna þingsins að íslenska stjórnvalda verði mikið hreyfiafl í stóru myndinni þegar kemur að lausnina fyrir botnum Miðjarðarhafs, en engu síður hefur Ísland beitt rödd sinni hvað það varðar. Hvað varðar gasasvæðið? Því að ég voru þess vör að það er mikið, Ísraelsmenn fóru frá Gaza 2006 og hafi ekki verið þar síðan. Hættu þeir námi. Breyttu svo í opið fangelsi. Opið fangelsi. Hver er stýra því fangelsi? Hvar liggja landamæri, að hverju liggja landamæri Gaza? Það gleymist nefnilega, hérna held ég oft viljandi, að Gaza liggur líka auðvitað Egyptalandi sem er með alveg harðlæst og loku landamæri og akkur skildi það nú vera er það ekki bara nákvæmlega sömu ástæðu í Ísraelsmönnum að því þeim stafar ógn af stjórnvöldum á Gaza að því að þeir vilja ekki fá hryðjuverka samtök og hryðjuverka ógn inn í sitt eigið ríki
þetta er bara nákvæmlega sama afstaða sem hefur verið viðhaldið þar. En Egyptaland er einhvern veginn alltaf stikkfrí og fólk bara hreinlega gleymir því auðvitað viljandi að þeir eru landamæri hérna. Ákvæmlega ætti Egyptaland að taka við öllu palestínumönnum eða Líbanon eða eitthvað. Nei, þeir bara þetta ljómar eins og Ísraelsmenn tala sem að vilja bara losna palestínumönnum út úr Ísrael. Ég er nú bara að nefna það að það gleymist oft í umræðinni, hvort sem það er viljandi eða ekki, að Egyptaland á líka landamæri að Gaza. Svo langar mér að ræða tveggja ríkja lausnina. Sem að stendur auðvitað ekki bara upp á annan aðilan eða einhverja hérna, hún stendur upp á báða aðila en við megum heldur ekki gleyma alþjóðapólitíkin þegar kemur að tveggjaríkjalausninu, við erum búin að minnast á Bandaríkin það eru auðvitað önnur ríki þarna kring sem hafa beinan hag af því að skemma fyrir samkomlagi þarna á milli og vilja ekki sjá neitt frið þarna á milli og kveikjana þessari hryllilegu árás núna frá 7. oktober Hún eru auðvitað, hefur verið sett í samhengi við það að Ísraelsmenn hafa verið að ná einhverjum árangri í viðræður við arbaþjóðir og þetta gert í beinum tilgangi að skemma fyrir þeim viðræðum. Það eru auðvitað Íran sem að kyndir ófriða bál allt í kringum sig og það ættu öll líðræðsíki að sameinast að hafa augast á þeirri óksin stafar frá ófriða bálun sem að Íran kynntir ekki bara Ísrael eða Jemen og Líbanon heldur ég að fylg í Úkraínu En ég heldur hvað þú nefndir Það er mikil ófriðu verið þessu svæði og yfirleitt eru bandargemin Íran, klerkastjórnin Íran, harfstjórnin eru ófriða sekkir Bombarderað hérna Líbíu tekið þátt í stríði inn í Sýrlandi Já, þú segir bandaríkjamenn, ég segi Íran. Og að því þú nefndir Líbíu, þá voru mistök þá og þá voru andi öðryggisráðherra að við lýsa við stuðningi Íslands við það, þá hræðulu innráð sem að skila okkur borgarstríði sem enn stendur og flottamannaströmi og slíku. En þú nefndir þetta með, sko, vilja menn bara hreinlega að íbúar og Gaza bara fari annað. Og það sem ég hræðist að sjá að það kom upp svo staða eins og við erum búin að sjá gerast í Nagorno Karabakh þegar Aserar hafa raunlega neitt íbúa hérna á annað 100.000 íbúa hérna armenskum uppruna í Nagorno Karabakh til þess að flýja til Armeníu og bara frá öllu sínu og þeir eigi ekki afturkvæmt. Þannig eru bara, þarna standa bara húsin og annað og menningar minnjandar þá en þeir eiga líklega ekki afturkvæmt að því alþjóða samfélagi stóð ekki með þeim og klikka á því og bara ömulegt upp og horfa og hérna, ég vil ekki sjá það sama gerast með Gaza þessi svæði að bara þetta fólk verið komið til ekki til hans að hvar það í flottamannabúður og síðan verði þetta bara eitthvað einskjörsmass land sem að eftir sitja og það þurfum við að komið veg fyrir að gerast. Ég held að það skipti líka bara máli bara út frá sögunni því ábyrð okkar er náttúrulega gríðarlega mikil. Ég meina við sjáum svona gyðingar að hattur og ofsóknir blómstra og þrýfast alveg alla 20. öldina og á sig svo þennan endapunkti þessum hryllingi þarna í Þýskalandi nasismans og það er þá sem að er eiginlega tekið svo ákvörðun tveimur orðum eftir stríslok að hérna Lítið vandamál út til mér. Já, búa til þetta ríki og hérna þetta er þetta svona sem þetta gerist þannig að við getum ekki setið núna og sagt Þetta kemur okkur ekki lengur við og að því að hér var áður nefnt sko hvernig að uppræta Hamas-samtökin. Ég hef ekki lausn á því. Ég held hins vegar að það sé útilokað að það verði gert með skelfilegu ofbeldi og morðum á 20.000 saklausra borgara að því að hatur verður ekki til að sjálfu sér. Það bara sprettur ekki úr tómarjúni. Það verður til. Þannig að, gangið þeim vel, náu þeir að drepa hvern einasta liðsmann Hamars núna, það mun örugglega spretta upp nýjir öfgahópar ef við náum ekki böndum á þetta. Það verður einfaldlega, þó ég kunni ekki neina að lausna því, þá verður einhvern veginn að stoppa þessa vitfýringu sem er nú í gangi. Dilja, hvað segir þetta sem er eiginlega að þetta náist ekki lausn með hervaldi? Þú ert að spyrja mig út í upprætingu Hamas. Já. Fyrst sko varandi þetta innskot frá þér að Ísraelsmenn og gyðingar snýru auðvitað ekki aftur til Ísrael eftir seinni heimstyrjöldina það var ekki annarkort Ísrael eða Vestmannaeyjar sko, gyðingar hafi auðvitað alltaf verið í Ísrael og þeim hefur auðvitað stór fjölgaði þar auðvitað á 20. öldinni, ekki síst út á ofsóknum og drápum í arabalöndunum í kring
meðal annars í Sýrland og Írak, þar sem þeir voru uppundir í sumum borgum 40% íbúa. Logi var að það voru Vesturlönd sem að byggðu undir stofnun Ísraels. Sem að, það voru, já. Það voru hérna Sameinuðu þjóðirnar. Já, það voru Sameinuðu þjóðirnar. Tórsson mælti fyrir tillögu. Já, já, það voru Sameinuðu, já, ég skil það. En það var ekki af því að það var verið að velja á milli annarkort Vestmanni og hérna Ísraels. Það eru auðvitað ástæða fyrir því að hérna, þarna hafa gyðingar alltaf verið og þann komaður. Uppræting og Hamas, ef ég hefði nú svörið því, ég veit ekki hvort að það... Hefur þú trúað því að Ísland þakkist að útrýma Hamas með hervaldi? Ég hef trúað því, mér sýnist að fórnarkostnaðan verði allt og mikill. Það eru auðvitað eins og allir hljóta sjá, það eru auðvitað ósættanlegt að þúsundir eða tugir þúsunda barna látist í vegna upprætingu hryðjuverkasamtaka. Einhvern veginn verður að koma staðinn öðruvísi og uppræta þessi samtök öðruvísi heldur en að, hérna, að óbreytti borgarar verði þar í skollinu. Það segir sig alveg sjálft, annað er bara skipt brot á alþjóðlögum. Hins vegar held ég að þessi ekki samtök sem þú getur tekið utanum og sett í hugræna atfællismeðferð og bara hérna kæft með kærleik. Við þekkjum það í sögunni að frelsishreyfingar sem notað hafa hryðjuverk, það hefur endanum hefur verið sami við þar. Það er ógeðslegt að kalla Hamas hryðjuverkasamtökin frelsis. Ég er bara að segja það að við höfum IRA, ETA, við höfum alls konar hreyfingar. Það sem endanum verður engi friður nema það sé sami við stjórnmála arm við koma. Þetta eru viðstekileg hryðjuverkasamtök sem eru fjármögnuð af einu versta veldi jarðríki sem er Íran. Og það er ósættanlegt að tala þessu fyrir þess að þér finnist það vera óhugsandi. Að hvað? Að það verði samið frið. Já, mér finnst það er ekki hægt að semja við hryðjuverkamenn. Okay. Þannig þá höfum við ekki, við getum ekki samið frið. Og stærstu fórnarlömb Hamas hryðjuverkasamtakana eru auðvitað palestínskur almenningur. Hvar samkyn hefur mér fleikt út glugga, hvar konur eru kúar, hvar mannréttindi eru einskisvirt. Það eru auðvitað stærstu fórnarlömbin frá degi til dags. Við ættum ekki að svara fyrir þau, við ættum að leyfa þeim að svara. Það er algjörlega óraunhæft að ætla það að menn geti upprætt með hervaldi samtöku eins og Hamas. Og jú, þeir geta drepið fleiri, náttið fleiri og fleiri og hvað drepaði mikið af börnum og almenningi á þeirri vegferð sinni. Og þeir eru þannig að það er bara ekki, það er bara algjörlega óforsvaralegt og líka hérna er það aldrei að fara að hérna ná til landsjáðum og þegar orðið óforsvaralegt. En á einhverju tímapunkti og maður verða að gjöra svo vel að finna leiði til þess að semja frið, hverjir koma að borðinu, hverjir svona sem koma að borðinu, þarna munur þurfa að koma náttúrulega stórveldir sem að meðlans Ísrael á mikið undir og líka ríki á svæðinu og auðvitað þarf að gera það sem hægt er til þess að íta undir og styðja við hófsamur. Mér getur samöðum frið á þess að Hamas hefur borðið eða þá ef ég tek skýringu til já að Íran. Við hvernig þetta er að semja? Ég ætla ekki að útloka neitt í því. Það verður að finna niðurstöðu í þessu en það er ekki kannski þeir sem eru leiðandi því en að einhverju punkti þarf að eiga við hversum það er Íran eða aðrir á svæðinu. En hérna... Þannig við ættum að fara að finna leiðina að einhver svona fríðarsamlega. Það er allan þjóður sem eiga ætt og ætti sína meira frumkvæðin og þegar í því að leið okkur á það braut að sjá friði sjómali og kannski jafnvel stillaður upp með það að þið geti ekki hana að við tekið þátt í því. En þú hittir svolítið naglinn á höfuð þú sagðir á hann að palestinska þjóðan þetta hafa komið að segja. Hún hefur ekki dumið að segja. Palestinska þjóðan fær ekki að kjósa. Hver er stuðningu palestinsku þjóðarna við Hamas til dæmis? Hann er lítill. Með því offorsi sem að Ísrael er að gera núna að vananlega eigur það stuðning við hérna. Og það er mjög sorglegt núna þegar að Evrópuþjóðir hafa flestar ef ekki allar bara kallað eftir tafalusu vopnali að Blinken skuli ekki gera það. Hann er þá að leggja blessun sína yfir núverandi aðferð
framöver. Kom ekki einhver yfirlýsing í dag frá utanríkisráðherrum, sá ég það ekki? Nú getur verið að hafa mist. Já, missi bara akkurat á sama tíma og við vorum í hessari okkur, þá syns við ekki að G7. Þá er talað um mannúðarhlé, ég er ekki vopnarhlé. Vopnarhlé að mannúðarastöfna. Já, nei, með því að viðurkenna þessi vopnarhlé, þá er til að viðurkenna þessi tveir í afrétt. En það sem ég kannski líka halda til að haga hérna og það komið aðeins fram að við höfum sögu Íslendingar að standa með palestínumönnum. Við höfum verið að gaggrína og mótmæla og taka þátt í álutinu þegar hefur verið tekið aðeins með land, í landtöku. Mm. Við vorum einn fyrstra þjóða til þess að viðkenna sjálfstæði Palestínu sem við getum verið stolt af og við höfum alltaf bara að halda áfram þessu breytt þó við séum lítið þjóð og breytum ekki gangi allra hluta þá getum við samt verið sko sterk rödd og bara líki ljósa þess að vera frið sem smá þjóða þá jafnvel hlustað á okkur umfram stærða okkar í þeim efnum og að taka afstöð til þessari mála því að bæði særir þetta bara ég veit ekki hvað særir okkur að horfa upp á þetta og þess að þetta líka raunverulega öryggisókn gagnvart okkur það eins og þú ert að lýsa þá eru þarna öfl Og sömuleiti má líta á þetta sé bara viðvarandi stríðsátök sem að springa út hér og þar. Já, sko ástandi núna er náttúrulega alveg hryllilegt en sko það einhvern veginn þyrmdi yfir mig þegar að var verið að ræða möguleikann á einhvers konar vopnahléði eða mannúarhléði eða hvað menn kallaði þetta. Af því að maður hefur ekki önnur kynni af stríði sem betur fer heldur en kannski það sem að maður sér í fræðslumyndum og í bíómyndum og öðru slíku þegar að flugvélarnar koma seinni partinn og í aðdraganda nætur og kasta sprengjunum niður og svo dettur allt í dúna logni einhverja daga og svo gerist aftur og aftur sko. Þegar að Netanyahu segir við erum tilbúin til þess að gera pásu klukkutíma og klukkutíma hvað það segir það okkur? Það segir okkur að það eru viðverandi árásir þarna eiginlega allan sólarhringin dag eftir dag eftir dag og þetta auðvitað alveg sama hvar fólk stendur að þá bara gengur þetta ekki og ég óttast nefnilega líka að þetta bitni á rétt sínum Ísraelsmönnum og rétt sínum gyðingum sem eru út um allan heim. Mm. Þeir verða fyrir ofsóknum líka. En er ekki stjórnvöld Ísrael að segja það að við ætlum að ná yfiráðum á Gaza, við ætlum að hertaka þetta. Og við sem jú, við þeir hafa í rauninni, þeir hafa í rauninni sagt að þeir hafa í rauninni sagt að þeir ætla að stjórna þessu. Já, þeir eru það yfirtaka þetta. En hvernig getum við? Af því þú talar friðsama og friðar þengjandi Ísraelsmenn. Sem að megnið er. Já, sem að, og það var nú, það voru náttúrulega stór hluta þess háttar aktivista sem voru drepnir af Hamasliðið, þannig að 7. oktober, þetta voru hérna ungt fólk sem að var að halda viðburð fyrir frið. Ógeðslegt. Bara alveg hryllilega, einstaklega ógeðfellt. Já, en er það, nú er það því að sömuleitur viðbröðin sem að minna okkur á hérna viðbröð bandaríkjamanna við árásinni á tíbröðutunina. Mm. Sem var þó tífalt minni í sniðum, tífalt minna marfall. Já, það voru hérna fleiri sem að fórust, heldur en voru í hryðverka árás Hamas. Á endanum. Ákvörðun bandaríkjana var að ráðast inn í Afganistan og síðan að ráðast inn í Írak með okkar stuðningi. Er það þannig að við eigum að setja okkur við það að ef það gerði hryðjuverk árás okkur ríki að þá megum bara pikka eitthvað ríki og ráðast inn á eins og bandaríkjana gera það? Sem var ekki, það var ekki einn rök í því að ráðast inn í Írak og ekki eins og við afgreðast því að Ósama bin Laden reyndist að vera við hliðin á bandarísku herstöð í Pakistan. Ég tel að það hafi verið mistök að stíða það. En má ekki segja að það, hvernig viðbröð bandaríkjamenn voru þá, hafi rúmlega ítt undir viðbröð hérna, Ísraelsmenn í dag, réttlæting á því, að þegar það er framinn hryðjuverk árós, svona stórfelld, að þá megir eiginlega velja þér hefndar. Þetta nú kannski annars eðlis að því að þá kemur sko hérna, þá kemur auðvitað árás ekki frá þjóð sem á landamæri að þjóð og hérna fremur hryðverka árás heldur einhver hugmyndafræðileg hryðverka árás einhvers hóp sem var að sína andstöð þú gerir ráð fyrir því að hamasliðar sem fáliðaður inn á Gaza og meiri hlutin þeirra sem eru fórnulega ég er að meina týpuraturðana sko, ég er að meina hérna hver er munurinn á þessum tveimur árásum sko það leikur engin vafi upp það hver framdi hryðverka ára skakka. Það voru ekki þeir sem er að farast á gasa í dag. Nei, það voru nágrannar þeir. Nei, þeir eru faldir á bakvið þessi börn og undir sjúkrasunum.
Og það er náttúrulega eitthvað sem að við höfum sjaldan ef nokkuð tíman séð í sögunni. En bara, sko, það búið að vera auðvitað að hafa verið árásur og skærir hérna áður og því miður við búin að sjá það áður að það farið og það hent og það auga fyrir auga, það ekki bara auga fyrir auga, það sko 100 auga fyrir auga og oft hafa viðbrögðin náttúrulega fælist í því að drepa fjölda manns, jafna hús við jörðu og gera lífið óbærilegt fyrir stórum hópi fólks. Og, ekki bara sjö sinnum, þetta er sjö sinnum, 70 sinnum. Já, og núna sjáum við náttúrulega bara eitthvað sem er bara, við höfum aldrei séð annað eins áður. Þetta bara hræðilegt, auðvitað var þetta hræðilega árás og þarna var gerðin en við erum að sjá þetta alveg svakalega og ofsafengjun og risavaxin viðbröð sem að bara er ekki þetta réttlæta að það sé búið að vera að drepa þetta 10.000 manns í framhaldun, það bara, það engin réttlæting til fyrir slíku. Ég bara tekundi það. Já, ég að bera á borð fyrir ykkur hryllilegt ástand í heiminum og ég ekki að saka ykkur að því að við þetta sé ykkur að kenna eða að þið séu það um ykkur lausn. Það var langsótt. Úkraínu hérna stríðið annað svona. Það sem að hefur verið virðist mér allavega þegar ég fylgist með að það sé stefna íslenska stjórnvalda að ekkit komandi greina nema fullnað sigur Úkraínu á vígvellinum. Ekki bara íslenska stjórnvalda heldur bara lýðræðisríkja. Eftir því sem að tíminn líður að þá verður þetta alltaf sko fjarlægar og fjarlægar og innantómara. Það er orðið fátítt að maður heyri nokkuð annan en þá sem að eru bara hluta þessu stjórnvöldum sem er að tjá sig sem heldur þessu fram að þetta sé raunverulega möguleiki. Er ekki komið tími til þess að sko leita einhverjum öðrum lausnum, einhver annar línu í varðandi Úkraínu? Ég veit að Bjarni, þú skilst þerka skoðan að þessu. Já, ég sko, ég var nú bara rétt komin á þing og orðin fór með utryggismannlenda sem ég var í 2 ára áruna til ég tók við í haust og eitt af fyrsta sem við fengum í fangið þá var einmitt innrásin í Úkraínu og við auðvitað stóðum strax með þessari þjóða því við gátum svolítið fundið okkur sjálf þarna hann er þjóð sem er nýlega orðin sjálfstæð aftur er svona að skapa sér svona sinn þjóðarenginni og svona full, er að vinna með sitt fullveldi og sína sögu og þannig við gátum svolítið tengt við þetta og við sannlega stóðum með þarna og þeir voru auðvitað minnumáttar þarna þó að hafi vaksið fiskur hrygg og við höfum stutt með ráðóta og ekki síst með því sem við getum sagt í þessi sáðum sem vopnlaus þjóð og hérna ég búin að koma til Úkraínu 2 þessu ári ég var þar þegar það var ári liðið frá innrásinni og hérna og þá hitti ég Zelensky og aðra sem þar voru og fundum með þeim og ég var það líka þjóðutöðdægin þeirra núna í ágúst og þar var að vera að fara yfir þetta og meðlans með varnamálaráðherranum stöðuna og hérna og þeir eru halda sig ennþá við þetta að hérna að gefast ekki upp með þetta en það var sko líka að því að og við vorum að var fundað í þinginu með fleiri formur utryggismálanda sem voru með mér í för og þeir voru svona svolítið að sumir að svona miklast hvað þeirra þjóðir hefðuna látið að hafa hörgögnum og slíkt sko og aðurinn að koma mér að þá var nú bara ein þingkona búin að byggja orðið hérna formaður landstilliðar í Evrópuráðsþinginu, María Messiva og bara heyrði ég ætla bara að segja hvað hægt er að gera hvað vopnlaus þjóð getur gert eins og Ísland og rakti það svolítið bara vel fyrir mannskapin hvað við höfum gert, við höfum staðið upp og tala fyrir stuðningi við þau, við höfum verið að veita þess aðstóð sér nefndi með spítalan, með tengstu við leiðtogafundi, með raunverulega skrásetja stríðsklæpina við tökum forustu þjóðavarðandi hérna brotna búkarskra batna Ég er ekki að spyrja hvort að við höfum gert sómasalt sem við höfum gert ég er bara, nú er hérna sko fjárhagsstuðningurinn sem var bandaríkjónum að hann virðist vera brest ég, sko, það, voru, það bara, er eiginlega yngir herfóringar eftir sem að segjast að það verði möguleiki á því úkraínski herinn vinni fullnaða sigur á vígvellinum að óbreyttir stefnu þá munum við hafa átök þarna inn í Evrópu næstu árin og ég bara spurði að þú veist það voru vonu bundna við það þeir voru bundna vonu við það og þeir bandar með sem voru stiðið á hernalega
að menn myndi ná sko frekar áfengum sérstaklega í sumar. Já, þeir, þeir hugsa það líka pólitískt að þeir eru það náði því að annars myndi stuðningur frá Bandaríkjunum minka. Já, það heyrði ég líka náttúrulega. Hann er byrjar að minka. Það heyrði ég líka á ráðamönnum í Úkraínu að þeir lögðu mikla áherslu að þeir þurfti að sína það til þess að halda stuðningi áfram. Svo hafa menn líka áhyggjur bara eins og við þekkjum og þá bara við okkur í fleiri málum með stöðun í Bandaríkjunum, aldraða forsetakosninga, ákveðna óvissa hvað tekur við í þeirra utanríkispólitík. Þetta er reynda að koma stuðningi til Úkraínu í gegnum pakka í þinginu og þingið hendi Úkraínu út og sendi bara til Ísrael. Já, þannig að þetta auðvitað orðið meiri óvissa í kringumönda og með verða náttúrulega horfa fram veginn og hvaða lausnir eru. Þannig er stolt sjálfstæð þjóð sem vill vera sjálfstæð þjóð í sínu landi og þannig þar eru við í dag. Var ekki pakkin Ísrael, Taívan, Úkraína? Var ekki svo leiðis? Henduðu Taívan líka. Það er nú ekki átök þar. Það er þetta fjórði sem eru hérna Trump hérna veggurinn við Mexíko. Já, einmitt. Það er það. Það er verið að bandaríkjastjórnir haldið fram að þessu í stríði og fjórum vikstu. En auðvitað hefur maður náttúrulega lesið skýringar svona hernaða sérfræðinga sem að segja sem sagt að gagnsóknin hafi ekki gengið eins og skildi og það verið að myndast einhver pattstað og við getum einhverju hafa líkt þessu við ástandis fyrir heimstyrjöldinni sem þetta geti varað bara endalösu. Sem var stjórnlösa mannfórnir. Já, já. Og við meðum ekki gleyma því sko að hérna þetta eins og fyrir botni Miðjarðarhafs þá eru þetta saklausir íbúar og borgarar í Úkraínu, svona stærstu fórnarlömb stríðsins. Almenni borgarar í Rússlandi eru þetta líka fórnarlömb, ógeðfeldra stjórnvalda. Við getum auðvitað ekki sætt okkur við það að stórþjóðir og árásargjarna þjóðir stækki alltaf kökuna sína á þann hátt að þær nemi land bakki aðeins og svo sé samið frið. Ég meina, Úkraínu menn telja ekki grundvöll fyrir friðarsamningu núna. Ég held að við eigum að styðja þá í því nema að það sé hreinlega hægt að semja landamærin óbreytt eins og við voru, þannig að Rússland drægi sig bara tilbaka og það er þá hægt að koma á mótsvið þá með einhvers konar annars konar stuðningi. Auðvitað höfum við hag að því að líðræðisvæða þessar þjóðir. Þannig að þið finnst ekki komin til greina að semja, því að þú ert eiginlega að leggja það til að eini leiðin til þess að semja er að rússar bara... Já, ég meina hvers konar fordæmi er það, ef við sæjum nú bara einhver aðra þjóð ráðast inn í nágrannaríki sitt og svo hérna náður 50.000 ferkilometra landi og það er samið 25.000 ferkilometra. Ísrael er að gera það. Já. Já, og ég get ekki réttlega heldur þá nálgun. Ég held, hvað ég bara segja, mín nálgun, hvað Úkraínu, ég hef hortið þess að það verður ekki samið neitt án þeirra og mér finnst að skipta mestu máli hvað þeir vilja og hvað þeim finnst og einhverjum tímapunkti ef að það breytist að þá hlustum við til þess að mér finnst að aðra þjóði get ekki rotta sér saman ekki stóra að fara að véla um framtíð Úkraínu eða landamæri hennar án þeirra. Og það er ég að hérna, standa með þeim slant, þó nær, en líka að virða þeirra fullveldi og þeirra vilja á framtíða sín fyrir sína þjóð og hérna ef að hlutinni fara að breytast og þeir fara að nákvæmst hlutinu annan veg að þá reynum við að sjálfsögða bakka þá upp í hverju þeirri vegferð sem að þeir meta að sé best hverju sinni. Það er svolítið svona algur sem að ég til ég, þú varst hérna aðstofamaður utanríkisráðherra hérna fyrir nokkrum árum og þá voru utanríkismál aldrei í fréttum. Nú ertu formaður utanríkismálnefndar og utanríkismál eru mjög stór og ég meina það er sem er bæði jákvætt og neikvætt. Bara neikvætt, við erum aldrei bara mínu tíð, aldrei verið í örumins ófriði. Það er aldrei hort eins ófriðlega í heiminum og það er ógagvart okkar öryggi. Hvernig metið þið þá stöðu? Erum við á þeim tímapunkti að Íslendinga þurfum við einhvern veginn að endurskoða utanríkisstefnu sína, öryggisstefnu? Já, við erum auðvitað mjög lánsöm þjóð þegar að kemur að öryggis og varnamálum. Við erum í sterkasta varnabandalagi heims, við erum með varnasamning við Bandaríkin, það myndum margar þjóðir mjög gjarnan vilja vera í okkar sporum. Ég leið mér að fullera það. Úkraína veri ekki glíma við þau vandamál sem þau eru glíma við í dag og þau stæði okkar sporum. Það er næsta víst.
Aðeins til að kommenta á það sem að, hérna, aðeins mitt innlegi þessa Úkraínu umræðu, af því að ég bara nákvæmlega sömu nótum og kollega mínu hér, að það eiga, auðvitað fáir eins mikið undir því eins og smáþjóð eins og við að alþjóðljóð séu haldin. Og skilabón sem að við sendum með því að eitthvað sé gefið eftir, hvað þá hérna, gegn vilja Úkraínumanna, einhverjum friðar umleitunum með friðarsamningum, þau eru alveg svakalega slæm. Því að þetta er auðvitað bara eins og Pútin hefur marglýst yfir, þetta var auðvitað bara svona fyrsta skrefið, þetta er bara hérna, tilraunaverkefni fyrir honum. Það er ekki ástæðu lausu, það er ekki ástæðu lausu að Kína lýsir yfir því að hún muni, að Kína muni venda tiltekin landamæri og það, horfa allir til þess hvaða heimsvaldastefnu Pútin hefur verið að reka. Varðandi þessa pattstöðu sem er komin upp á vígvellinum og þetta er orðið svona þreytustríð. Þetta og horfir til þess eins og þú nefnir að þetta lítur út fyrir að þetta muni bara geta tekst. Og líka í viðskiptabanninu og svona það Já, bara... það var það sem ég ætla að nefna, sko, stríður auðvitað rekið, hérna víðar heldur bara beinlinns á vígvellinum. Við þurfum auðvitað líka að hafa úttalt og það er nú von á skilst mér á ennýjum pakka frá Evrópusambandinu til dæmis þegar kemur að þvingunum aðgerðum. Við þurfum auðvitað að standa okkur þar auðvitað stikkinu þegar, og vera ekki að fara fram hjá reglunum og hérna af því að það sem að kemur auðvitað rosalega illa við rússa er að hvernig þeir eru orðnir einhvern veginn svona úrraki augum vinnisinn, fyrir vinnisinn á Vesturlöndum. Þeir eru viðskiptu við Kína, Indland, já, þeir eru hluti af Briggs, þeir eru hluti af sko, upprisu suðrísins sem er eða hafnafóristu Vesturlanda. Ég þykist vita það að hérna, þessi merkaþjóð sem að lítur stórt á sig, að henni finnst vont að vera ekki lengur velkomin í hérna fínustu boðin í Evrópu að hún sé orðin einhver persóna að þjóðin sé orðin persónan grata mjög víða og fólk vilja ekki hérna fá það ekki sem ferðamenn ekki sem innflytindur og hérna vilja ekki sjá það ég held að það býtu þau mjög illa og við þurfum að viðhalda þessara samstöðu þegar kemur þessum þvingunum því að það skilja sig líka auðvitað í aukin þrýsting á stjórnvöld við værum ekki með 34. pakkan ef að þetta virkaði tólta pakkan ég var að segja eins og er að ég er nú nýbúin að fara á minn fyrsta fund sem formaður utanríkismálanefndar að hitta kollega mína Eystrasaltinu og í Norðurlöndunum sem eru svona okkar nánustu nágranna og vinaþjóðir maður er ekkert rosalega bjartsýtt að koma tilbaka þetta eru þetta eins og þú segir, þetta eru bara orðnir miklir ófriðatímar og Ísland auðvita hlýtur að vera stöðugt að endur með þetta stöðuna sína og horfa til þess hvar við getum svona þjætt okkar varnir og þá lítum við þetta til okkar nánstu samstarfsfjóða Vandi mikill hljóð á úgrænumönnum að pólvirar hættu að senda þeim vopn svo þess bara að vera búnir með sín skotfæri ætlum það að eiga restina fyrir sjálfa sig og slóa kýja að draga í land líka sko. Ég held að við þurfum auðvitað alltaf á hverjum tíma að vera endur með það okkar varnar stefnu ég tek undir mig dilja á að við höfum kjölfestu innan NATO og með auðvitað þessum tvíflega varnarsamningi við Bandaríkin og það er held ég að sé við sem best set en síðan erum auðvitað náttúrulega að horfa á nýjar og öðruvísu ógnir sem að krefjast þess að við séum í sambandi við svona líkt þengjandi lönd í kringum okkur. Ég held hins vegar við verðum að gera okkur grein fyrir því að okkur er svo tamt að hugsa heiminn sem tvípóla, austrið og vestrið og allt þetta. Nú erum við að sjá gríðalega fjölmenn ríki sem voru fátæk fyrir nokkrum áratugum sem er að rísa upp í velmegu núna og mikli tækniþekkingu. Við tala Indland, Indonesíu, Íran, Brasíliu, fullt af þjóðum. Kína auðvitað, sem er ekki sjálfgefið að séu tilbúin að fylgja sér með einni af tveimur hérna, einingum heldur og vera dál til sjálfstæði sínum hérna sinni nálgun. Þetta krefst þess að við þurfum að hugsa allt öðru við sem veröldina. Ég meina það getur nú verið nógu anskotið djöfulli erfitt fyrir leikmann að horfa á tvo öfluga skákmenn, sitja sig hverju meðum við borðu og vera að tepla flókna leiki en þegar það bætast við kannski tveir á alla enda og þeir eru allir með tapmennin í gangi, þá byrja nú fjörið þist. Já, þau segir þetta annars vera að vera með hérna, svona like-minded þjóðum
sem að eftir Úkraínustríði þá voru rættur það að nú væri svona ákveði tímaskeið alþjóðavæðingana liðið að nú myndu ríkin sko setja sér saman hvert á sínu sviði hugmyndinum kannski svona utarkið stefna Ólafsson Grímssonar að Íslendingar ættu að búa til hérna fríverslunarsamning við Kína og Indland og svona var allt í einu hljómaði ekki eins vel og áður en þú ert til að segja bæði þú ert bæði að segja að við að vera með okkar svona okkar svæði sem að við erum hluti af sem eru Vesturlönd og Evrópa en svo ertu líka einhvern veginn að í að því að við ertu kannski að eiga samskipti við Þú ert svolítið bæði Ólaf Ragnar og... Já, ég meina, við Íslendingar höfum nú alltaf verið svolítið fríspilar, sko. En þú ert ekki afskrifa það, hérna, að við eigum Nei, ég meina, við höfum náttúrulega alltaf, sko, innan okkar ramma og með okkar möguleikum, þá höfum við alltaf verið að þrýsta á, til dæmis, fríverslunarsamninga, tvíhliða. Ég meina, við köllum eftir því við Bandaríkjamenn, til dæmis, og ég held að það sé engin, hérna, mótsögn í því að hérna, eiga vinsæli samskipti við mörg ríki þó við séum innan hérna, ríkja sambands en hins vegar er það náttúrulega algjörlega nöðsilegt fyrir þjóð eins og Ísland að við eigum okkur hérna, bandamenn, við þurfum að velja þó vel við höfum að velja fólk sem að styðja undir svona okkar hugmyndir veröldina, líðræði, mannréttindi og slíka hluti já, því miður, þá verður maður að viðurkenna það að býtu, því miður verður maður ég veit það vel Þú ert í NATO veit það vel, það sem ég ætlaði að segja ég veit það vel Þú ert farin í ESB með Orban Ég veit það vel að síðan gerist að lönd þau ganga í gegnum sínar bylgjur og taka vondar ákvarðanir og góðar ákvarðanir og fólk kýs vond stjórnvöld og góð stjórnvöld allt það. Þannig að þetta er bara vandasamt að lifa, það er bara flókið að lifa. Og það verður ekki einfaldara eftir því sem að tímandi líða. Og það flóknasta á Íslandi í dag, sagt, öllur rannsóknum segir, að það er að vera í Vafki og í þessa ríkistjórn með þessi stefnuskráðan er Ísland og NATO. Erum burt eða ekki benni? Er það svo? Er það svo flókið í dag? Við erum náttúrulega með ýmsum stefnumál sem og hefur og er stefna flokksins og svo eru við líka lítið á aðstæði hverju sinni og þú nær ekki alltaf þau nýtrast að fram og þá var auðvitað að það var kannski ekki að fara að gerast í þessari ríkistjótt en síðan eru við náttúrulega bara á þeim ófriðar tímum núna að það er kannski önnum mál sem eru nú ofar á hérna, to-do listanum heldur en að velta þessu sérstaklega fyrir sér á meðan núna en við lítum á sko, fyrst bara varðandi sko samskipti við aðra þjóður, við eigum að eiga góð samskipti við sem flesta og þess vegna erum við til dæmis með betri fríverslunarsamning við Kína heldur en samningandi sem hefur til dæmis við Bandaríkin og við reglulega minnum það á það. En eigum við að halda opnum og rásum til vondra þjóða? Við lokum til að sendiráðinu í Rússlandi. Sko við eigum náttúrulega og við höfum tekið þátt í þessum viðskiptaþvingunum að slíku eins og gagnvart hérna Rússlandi og vorum og stóðum við það strax og líka þegar Krím var innlemað á sínu tíma. Það gengur fyrst, lengra með lokast. Já, og þá sömur aðri þjóður voru ekki beinleins kannski standað þess að hann sögðu voru jafnvel að selja hergögn, þannig að þetta okkar sýkir mikið breyting fyrir okkur að stíga fleiri skref og svo er beðlar af sætna líka. En síðan þar kemur bara sko okkar örgismálum og uppfæriðum okkar þjóðörgistefni núna í vetur og sérstaklega með tilliti til nýrra ógna því að heimurinn að breyta svo hratt, þannig að við höfum kannski síðu vonaði að hér bara gangi menn á land og allir sér að taka Ísland, sko. Við höfum freka kannski að fara að sjá árás að gerast með öðrum hætti, jafnvel bara okkar innvið og slíkt, eða einhverja skærur eða hérna, meiri segja til dæmis í aðdrata leiðtogafundarins, hérna, það sem vorum með úgrænumála á dagskrá og þá var gerða netárás og alþingi og hæstarétt og svona áminning um þetta. Og það hefur verið gert aftur og það minnur okkur svolítið að það bara okkar svona innviðir sem eru og sumir eru bara svona borgarlegir innviðir eins og fjarskipti bara það að þú getur búið ekki stórt á landi sem er bara Skagaströnd og hérna og það sé að vilja hafa tryggt fjarskipti öryggi til þess að geta sko hrýnt á bara neyðarlínuna og annars líkt ef það er að sláða allir þessu út eða orku innviðum og hérna eða bara horfum til fæðuríkis, neturíki, ráða við slíkar ógnir, þannig að þar hefur mér fundist og allavega svona tala fyrir því að við þurfum að styrkja okkar varnir að þýliti til að vera ennþá sjálfbærari að geta tekist á þetta sjálf og kannski fá aðstof frá okkar bandamönnum í því að gera okkur, svona, við séum ekki eins mikið öðrum háði bara að fástu þessi nýju ógnir sem er jafnvel erfiðari þurft að eigi þetta í norður allasafi.
og hérna en svo erum við bara eins og veruleika sem við erum í dag og lifum í honum og hérna og við þetta hafa dreigist upp með harða línu núna milli þjóða út af þessum stríðsáttöku talan ekki mér rásin í Úkraínu og fleira sem að blása upp hér og þar og því miður erum við líka að sjá það í skjóli þess þegar allt komið eitthvað neður svona í sé, ekki jafnvægi að hérna eins og ég nefndi áður með Aserar telja sig geta gengið svona fram í gagnvart armönnum og hérna lakona Karabak við sjáum hvað er Kosovo Serbía, það er allstaðar eitthvað staðar að... Liðsfóringar í Afríku til þess að geta að fengið stuðning við að velta stjórnvöldum úr sessi. Já, við erum að sjá sko, valdaránin sem að sögum að... bara pressumælega eru þau stjórnvöld farin þannig að ég er ekki að segja það sé alltaf góður til er þetta að það er ekki eitthvað svona eitthvað word order í gangi, það er bara alls konar svona við erum að fara inn í svona tíma já, og sem eru stór hættuleg tíma því að jafnvel sko á þeim tíma þegar vorum með stórvelda blokkirnar svona, þá var eitthvað svona svona mann pössuð upp á ákveðna hluti og voru í talsambandi og slíkt en núna erum við meira með þetta bara svona kaotískara og geta gerst þræðilegri hlutir á þess að sé raunvægilega einhver leið til þess að bregðast við í tíma Má ég stíga en sinni þessu vondur kalla umbræðu Það sem að hefur auðvitað gerst líka undanfarið er að þessi sýn sem að við höfðum og þessi von sem að við bárum í brjósti það að aukin samskipti við ákveðin ríki meðal lands fríverslun myndi kannski reyfa við ákveðnum breytingum. Hún hefur auðvitað beðið ákveðið skipbrot. Þetta stefna sem að var nú mjög viðhaldið að forystumönnum í ESB til dæmis gagnvart Rússlandi að svona með betri samskiptum, miklum samskiptum meðal lands í viðskiptum að þá myndi það leiða til einhvers góðs. Við höfum líka hortið þess varandi Kína við erum í þeirri stöðu í dag að mikill minnihluti ríki heiminn meiru lýðræðisíki og svona líktvengjandi ríki okkur og maður kannski orðin bara alltaf svartsýtni og svartsýtni sérstaklega þegar maður horfir á velgengni eins og bara til dæmis Kína sem hefur tekist að lifta svo stórum hluta þjóðarnar upp úr sárri fátækt án þess að verða þessi gildi sem að við hérna metum svo mikil kemiski komastólokurinn á því já og hérna þeim hefur, þau hafa náað kunnum árangri, þau hafa, er að metta munna, þau er að lifta fólki upp á sárafátækt og hérna og eru ekki að greiði fyrir það með og fara sömu leið og við höfum gert, en það er eitt sem við höfum kannski ekki varst aðeins byrjað sko við höfum ekki rætt mjög mikið og það er Afrika hvað verður Afriku? Hvernig hérna eru stjórnmálin að spilast þar? Við erum þar, hérna, þessi lýðræðisíki og líktengjandi ríki, erum eðum miklum fjármunum og tíma og orku í þróunarsamvinni í þessum ríkjum, nákvæmlega í þessum tilgangi. Ég reyna að hafa áhrif á þetta góðs, vinna saman að því markmiði að emitt lifta þeim upp og að þau innleiði þá og verði fyrir áhrifum að þessum gildum okkar. Svolítið að móta þau okkar mynd. Já, af því að við teljum að það séu góð, af því við trúum að velgengnin fylgi, að það sé sko ekki andstæð að auknum mannréttindum, að mannréttindabrotin séu ástæði misskiptingarnar og hérna, ekki afleiðing sko. Og líka festaðu inn í okkar sko heimskipan. Já. En svo kemur tilbúð frá öðru þjóðum stöðning. Og það var það sem ég ætla að nefna. Og þá er ekki fylgir þetta ekki með. Og engin skilri og það eru meðal annars Kína og það eru löndu í Suður-Ameríku og það eru hérna Indland og fleiri sem að bjóða sama pakka bara no strings attached sko. Eða fannig sé það eru þetta hérna lán og þau eru dýrverði keift og svo er verið að taka tilbaka hafnir og annað og mikilvæg innviði. En gott og vel. Þetta stendur um til boða. Og við höfum svolítið sopnað á verðinum í Afríku með að stilla saman strengi okkar með því að vera strategískari, með því að svona kannski hámarka okkar framlag með samleiðinni. Þannig ég held að Afríku hefur svolítið glemst. Já, sko, og hérna, strategískari eða hvernig þú orðar það. Svo vill, sko, kannski, Afríka ekki eiga samskipti við fyrirverandi nýlendu herra. Nei, sko, ég ætla að segja það, kannski að því okkur rennu blóðu til skildura. Af því að við töppum þessa heimsálfu af verðmætum, það þarf að við tekið annað en að horfa á kort af Afríku og auðvitað fleiri hlutum heimsins til að sjá hvernig við hegðum okkur þegar voru sendir jafnvel verkfræðingar til þess að hérna, draga upp landamæri ríkja. Með reglustykkum. Við fórum nú fórnala hérna þessar stefnu líka þannig að hérna sko þannig að við þurfum auðvitað að gera miklu betur í Afríku og það litla sem við gerum er að mestu leiti mjög gott. Varðandi í rauninni
Það sem að Dylja var að tala áðan, það sem voru að gaggrína ESB og þjóðverja þá sérstaklega með hérna, samskiptum við Rússland og orkuna. Ég meina, auðvitað eigum við ekki að setja okkur í það viðkvæma stöðu að það myndist einhver áhætta, gríðarlega áhætta eins og gerðist sannarlega við innrásin í Úkraínu. Hins vegar höfum við enga betri leið og enga betri uppskrift á því að koma friði á í heiminum. Aðra heldur en þá að minka misskiptingu, minka fátækt og eiga samskipti við þjóðir. Það eru auðvitað eina leiðin sem við gerum og ég meina það mun alveg býð okkar alveg heilmikið verkefni sem mjög mikilvægt. Nei, við þáttum að hafa samskipti við vondukallana líka. Það það sem ég ætlaði að segja sko þegar loksins kemst á friður milli rússa og úkraunumanna að þá býður okkar auðvitað það verkefni að vinna með rússnesku þjóðinni aftur og hjálpa henni auðvitað áfram. Og ég tel að það hafi verið að einhverju leiti misráðið að skipa ekki nýjan sendiherra í Moskvu í staðinn fyrir Árna Þór að því að þó við eigum ekkit endilega í miklum sko samskiptum við vondukallana í viðskiptum eða félagslífi eða í menningu eða öðru á minnstakosti þurfum við jú, við þurfum alltaf að halda diplomatískum kanölum opnum ég held að það sé algjört frum skilirði þeir eru ennþá opnir að við erum örfá sendir á og það bara ekki forsenda fyrir það ekki réttlætilegt að halda úti sendir á í Rússlandi við þessar aðstæður þegar við erum svona rosalega selektífi við tekum þá ekki umræði eftir að þetta var ákvörðun utanríkisráðherra á þeim tíma sem hún tók sjálf og stendur með og okkur var tilkynnt hann eftir hún var tekin við vorum alltaf ekki hluta þeirra ákvörðun en þó okkur hefur verið kynnt hún síðan og þannig var það þannig að hérna þannig að hafa orðin hlutur og en sko bara ítreka enn frekar og logi koma aðeins inn að það hérna líka sko við erum sem lítil þjóð smá þjóð og líka svona stolt af okkar fullveldi og hérna og bara okkar sögu við erum og höfum verið boðberar fyrir samlegar að lausna deilumála á alþjóðavísu Og við erum náttúrulega bara að halda því áfram og halda þeirri sérstöð okkar og bussi frá öllu bandalegum sem við tökum þátt í þetta myndum og það til dæmis skiptir oft máli það eftir hlusta frekar á okkur eins og ég vil nefna sem við leitum að fundi sem var hérna síðisli og sem stærstu fundi sem hér er verið haldin þessu tagi það var ekki tilvíðun að Ísland var fyrir valinu þjóðverjar vildu fá þetta frakkar vildu fá fundin það voru fleiri stórþjóðir nei, þetta var eitthvað svo allir gott að sameinast Ísland var staðurinn og það er út á okkar við erum ekki beinlínis ópinett við höfum líka bara góða ímynd fyrir það sem við erum og við höfum náttúrulega líka nýta okkur það til þess að hafa áhrif umfram, langt umfram okkar starf Hæru, við höfum enda hérna ég búin að stela tími ykkar og lengi, takk fyrir að koma hinga að rauðaborðinu, Dylja, Logi og Bjarni og gefa okkur svona einsinn inn í það hvernig fólki utanríkismálanefnd á þinginu lítur á heiminn Takk fyrir bóðið. Og við ætlum að halda áfram hérna við rauðaborðið að reyna að skilja samfélagi sem við lögum í eftir öllum. Húsnæðiskostnaður tekur meira en helming af ráðstöðuna tekjum verkafólks í Eblingu. Hvernig er þetta réttlæta það? Ebling stéttarfélag.